Ketakutan penyebaran virus corona telah berkembang hampir di seluruh dunia, termasuk Jepang yang telah mengumumkan bahwa sekolah dan tempat-tempat wisata akan ditutup sementara waktu untuk mencegah wabah tersebut. Menurut laporan, ada lebih dari 256 kasus yang dikonfirmasi dengan 6 kematian terjadi karena virus corona di Jepang. Masyarakat pun dihimbau untuk mengenakan masker di transportasi umum saat bersin atau batuk agar tidak menulari virus kepada orang lain. Sayangnya, tak semua orang sadar akan kepedulian terhadap kesehatan di sekitar, seperti yang terjadi oleh pria ini yang tak mengenakan masker saat batuk di dalam kereta. Hal itu pun membuat penumpang lainnya merasa kesal. Belum lama ini, sebuah video yang memperlihatkan seorang pria memarahi penumpang lain di kereta karena tak mengenakan masker saat batuk menjadi viral. Video tersebut diunggah oleh akun Twitter @airial. Orang dewasa mulai ribut karena ada penumpang batuk di jalur Yamanote, tulis akun tersebut pada cuitan yang telah disukai 70.000 lebih. Video yang telah dilihat 2,1 juta itu menunjukkan seorang pria lebih muda duduk di sisi kiri. Menurut laporan Jepang Today, pria yang lebih tua itu duduk di dekatnya dan kehilangan kesabaran ketika mendengar pria yang lebih muda itu batuk. Dia kemudian memberitahu kepada penumpang yang batuk untuk menghentikan apa yang dia lakukan. Pria yang lebih tua kemudian mundur dan duduk kembali. Setelah itu, pria muda itu membalas dengan memberitahu penumpang lain bahwa pria tua itu bertingkah aneh. Hal tersebut menyebabkan pria yang lebih tua menjadi marah lagi. Kali ini, pria yang lebih tua mendekati pelaku yang batuk dan menggunakan kata-kata buruk dengan bahasa kasar untuk memarahinya. Pria yang lebih tua ini berteriak pada pria yang batuk tersebut, mengatakan bahwa pelaku batuk inilah yang harus disalahkan atas apa yang terjadi dengan mengatakan bahwa dia penyebar kuman-kuman. Meskipun sepertinya hanya berpadu argumen tanpa bertengkar fisik, video viral ini pun mendapatkan beragam komentar dari netizen. Beberapa dari mereka menyalahkan pria yang lebih tua dan mengatakan bahwa ia harus tetap tenang. Namun, netizen lainnya mengatakan bahwa pria yang lebih muda itu seharusnya lebih perhatian karena semua orang sekarang dalam keadaan siaga.